Jalao dopak tugeda baenon mutu nasida lao pasaton tohonan tu nasida mangagaroti hamalimon diao. Ikon buaton musada jonggi na poso dohot dua bigu tunggal na somarlidang. Tode musegoti na sonia soman dohot sagu-sagu na sonia soman na maksau miak dohot juada na sonia soman na maksa pumiak sian itak na lamot baenon muduhut nai. Dungi baenon mu akai tu bagasan sada hirang los di bagasan hirang lo akai pele orang mu gap dohot jonggi na posui dohot na dua biru tunggali. Dungi dohonon mu masih agon dohot aka nakna go jumono tu pitu ni udung pagluhutani los di dion mu manasida dohot taik. Dungi buaton mu aka pakaiani jala solukonon mu tu agon baju bagasan baju balian baju epot dohot tutup adora calikon horosan mudo ibana dohot horos ni baju ni epot. Dungi baenon mu matupali tu atas suluna cala lohotonon mu sakkalia haba diaon tutupali. Dungi buaton mu mamiak pamiaion cala usionon mu tu atas suluna asa mamiah ibana. Tokoron mu mahut aka anak na goju monok cala solukonon mu tu nasida baju bagasani. Cala ikon horosonon mu tu nasida horosi tu agon do tu aka anak nai. Cala palahoton mu tu pali turu nasida ima terdapat buah nasida mangagadoti hamalimon go di salereng-lereng na ikon laos go hanmu matangani agon do aka anak nai. Dungi dohonon mu ma pabuat jonggi na posoi jumonok tu hadopani udung pagluhutani asa dia peon agon do anak nai tangan nasida tu atas ulu ni jonggi. Dungi siaton mu ma jonggi idi adopani adonai magronok ko pitu di udung pagluhutani. Dungi buaton mu madeba sian mudak di jonggi jala dai sonon mu doi maghite sia jagi-jagi tu akataduk ni langgatani ale anggo seduk mudak na tinggali usehonon mu doi tu patak ni langgatani. Dungi buaton mu ma na sapultahan pana putih ni rawan na to hire-hire na petuate-ate do tupia na duai go dipultahan alhotusi ikon laos tutungon mu mai daupa di atas langgatani. Ada yang go sibuk ni jonggi kulik na do na ban ikut sudah do tutungon mu do api di balian dipaksa wani ima gawe pelian pak do saut. Dungi buaton mu masa de biru tunggal cala do honor mu si agon o aka nakna mangapion tangan nasida tu atas ulu ni biru tunggali. Dungi siaton mu ma biru tunggali cala buaton mu mudagna los pispisonon mu mai tulang gatani humaliang. Dungi sayan mu ma biru tunggali cala burian mu kawanna dohot patna cala patopon mu mai tu nama goarna dohot tu uluna. Cala tutungon mu di atas langgatan satuk biru tunggali bain daupa pelian si tutungon mai di adonai uap na khusus ni pelian api tu adonai mai. Dungi buaton mu mai biru tunggal nasa dan nari cala ya dong dia pion agon do aka anak nai tangan nasida tu atas ulu ni biru tunggali siaton mu ma biru tunggali cala buaton mu deba sian mudagna cala baenon mu mai tu pinggol ni agon do tu pinggol siamun ni anakna ni aka anakna tu do tu ina ni tangan na siamun do tu ina ni pat na siamun. Dungi pispisonon mu ma mudari tulang gatani humaliang. Dungi buaton mu ma deba sian mudak na di atas langgatani do sian miak pamiahioni cala pispisonon mu mai tu agon do tu akka pakaian na tu akka nakna do tu akka pakaian ni anakna asa badia agon do akka pakaian na badia do akka anakna go dipakaiani akka anakna gap dohot ibana. Dungi buaton mu mapultahan si biru tunggali dot ihuna go dipultahan pana putih ni kawanna nang hire na api tu ate-ate dohot pia na duai gap dohot pultahan na lohotusi go di hai jolo dikan siamun
pai bigu-bigu tunggal saat-saat ni tohonan mai. Akup ni buaton mu ma sakipal goti. Dot sada sagu-sagu na maksau miak. Dot sada tipa-tipa. Sian bagasan higang isian roti na sonia soman. Na di aropa ni Adonai. Jala pehonon mu maluhut nai tutangan ni Aaron. Do tutangan ni aka anak nai. Jala tatingon mu mai. Paen pelian tatingan di aropa ni Adonai. Dungi buaton mu mai sian tangan nasida. Jala tutungon mu paen dauba di atas langgatan dongan ni pelian si tutungon. Bain uap na khusus di aropa ni Adonai. Paen pelian api tu Adonai mai. Dungi buaton mu ma doa kasian bigu-bigu tunggal saat ni tohonan tu Aaron. Jala tatingon mu mai. Paen pelian tatingan di aropa ni Adonai. Ikon ima kabebak jabaganmu. Ikon songoni ugasamu adoga pelian tatingan. Dot hai jolo bain pelian tatingan. Nating jala na hinida sian bigu-bigu. Saat ni tohonan na di Aaron. Saat ni tohonan na di Aaron. Do di aka anak nai. Majadi uhum na hot mai di Aaron. Do di aka anak na. Go di saliling-liling na tukbuk na sian halak Israel. Ay pelian tatingan doon. Ikon pelehono ni halak Israel do pelian tatingan ni. Sian aka pelian hamauliation. Pineleon na siday bayan pelian tatingan di Adonai. Ia pakaian ni Aaron aka nabadiyay. Ikon satu aka anak namai. Dung salpu ibana. Pakaian nasida mai uju lau mamiahi nasida. Pasaaton tohonan itu nasida. Iko pitu ari leleng na pakaian ni. Manangise sian aka anak ni Aaron bakit marim sikat na. Asa jadi ibana masuk tudung pagluhutani. Lau maghalado diinganan na badiyay. Ikon buatonmu mabigu-bigu tunggal saat ni tohonan ni. Calalo paon mu juhut na di bagasan inganan na badiyay. Dungi kon panganon ni Aaron dot aka anak na ima. Juhut di bigu-bigu tunggal di. Gak dot goti aka na di bagasan hirangi. Magdonok ko pitu ni udung-udung pagluhutani. Asay kon laos panganon nasida do pelian na mabain pagdengganan ni nasida. Lau pasato to nasida tu nasida. Dohot pa badiyaon digi nasiday. Alay nasautupa angko halak ruang mangaton siya ni ay nabariya doi molotung adong nalubi sa juhut saat ni tohonan ni manang siyan roti saat ro di manogot nai ikututungon mudo nalubi di bagasan api dang jadi panganon ni manangise ay nabariya doi ikosongonido bainon mutu Aaron do aka anak nai satok songon na hutonaon itu ho. Iko pituag leleng na pasaaton mo tohonan itu nasida. Kupni ikon gano pagi siaton sa lubu bay pelian pagdosaon pasipul pagdengganani. Ikon ugason mo ho langgatan pamilian na maghite siyan pelian pagdengganan. Maghite siyan pelian pagdengganan pinelehon mo di atas na. Dungi miyahan mo malanggatan ni lau pabadiosa. Iko pituari leleng na pelehonon mo pelian pagdengganan di langgatan ni pabadiosa. Asa tumajadi nabadia sahari manangise na yang jumono tu langgatan ni iko nabadia do. Alay ikonot do pelehonon mo di atas langgatan ni. Dua anak ni biru-biru sisa tahun B toktong garupari. Sada biru-biru pelehonon mo madogot nai. Jala biru-biru na sadanari pelehononmu maghira bodari. Jala dongan ni anak ni biru-biru pagjoloi bainonmu sa suluk itak maksau miyak na tinutu agas sabare. Akop ni sa pacung tua anggur bain pelian si hinumon. Ia anak ni biru-biru na sadanari si pelehononmu maghira bodari. Suang songon pamelehon mi di atas pelian si panganon do si inuman manogot nai pamelihon di si
Bain uap na khusus dot beidan situ tungon di Adonai. Ima beidan situ tungon na toktong di pinopag muna. Magdonok ko pitu ni udung-udung pagluhutani. Di adopani Adonai. Tusido huhut roa umanopotamu asa makatayau dohoto disi. Tusi mau ro magluhut gap dohot hala Israel. Jalaha muliau ki pabadiau inganani. Au pabadiau udung-udung pagluhutani. Gap dohot langgatani. Au pabadiau siaron dot aka nakna gawe malim diau. Au maringan di tonga-tonga ni hala Israel. Asau gawe di bata nasida. Asa tung di boto nasida au do Adonai di bata nasidai. Nau maniau gil nasida gua sia tano bisiu. Asa maringan nau di tonga-tonga nasida. Au Adonai di bata nasidai.